Dèní rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 9 tut 43 ciq kèní 45 ciq vdùng taq kèní íe. Wekvt angmaq shvngbe nø vháng vtv̀ng Gvray jó nvnggùn svng dá dvng wàe. Yesuí wà bǿà we bv̀nlì svng vsvng rì dvdáshì dvgvp, angí coqcv́nrì svng ngàí shø̀nò kà yalòng namaq nà taq shvlá dvng wà ètánøng. Vsvng angcè pè nø vsvng wur taq shvtlv́m tvlē bǿò we v̄lòe. Angmaq kèní vmáshà í rvtnø mvcíng mvrv̀lò. Angmaqí mvcíngò nìgø rá wekà lvjø̀m nø røt mvkà mò. Akvt tá bǿshà we mòngkà svng mvngū nø dvshvt mvyøng we taq Kristu nø dvzv́r shø̀mpè nvng dabóshì gùng yv́ng rvlv̀ng nø weyv́ng mv̀rshv̀m shø̀ngshv̀ng vmvt langí dvgá dvzv́r pèlà nø kayv́ng v̀l yv̀ngì ma. Gvtsing tiq lòng taq bv̀nlì shvngøt pv́ngshì we vsvng tiq gø í nø wv̀n vsvng tuq ráì kvt wv̀nshì mvyǿ we dvrè svng kayv́ng v̀l we mvsháò. Dvzv́rrì yv́ng svng cángí dvkikéò we tiq gø shø̀lvtnà dvgvp dvzv́rrìí cáng lúng mvlú nò. Angmaq svrè nø rékéò we langí Kristu tuq ráì. Nøngmaq lvpat taq gø shaqcv̀m í nø réké daqì dvgvp Kristuí dèbvng daqì we svng kv́m ràe wvng nø dvshvt mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsø lùng laq tuq daq.